ngaho muzemese mudashidikanya iyumvire nziza z'umwami Yesu mutegere mwegukererezwa mumusanganire Yesu ateze amaboko arabakunda navuye mu byaha va mu butware bw'isi navuye mu byaha va mu butware bw'isi nishyira mu burukiro bw'umukiza Yesu navuye mu byaha va mu butware bw'isi nishyira mu burukiro bw'umukiza Yesu asigaye iminota 3. Bwana sifiwe. Haleluya. Hari indirimbo y'Igiswahili niba ari ya Injili niba ari abande amfashe kino cyumweru gishize ivuga ngo oya kera warunjanye handi ivuga ngo wewe ni Mungu usiyeshindwa matendo yako ni ajabu wewe ni Mungu usiyeshindwa matendo yako ni ajabu tuyigire sebera ariko kandi ntibikize urucitonze ucihutishe none tuyiririmbe minoti 2 isigaye ndaga umwanya sawa ngaho jyaho warugiye nta kibazo sawa twagiye murayizi okay none wamugisha ngacuranga papa Anaweza yote.
matendo yako ni ajabu. Tuzamura macho. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo tureza ungahukia tuhareze wewe aho matendo zaje twongera tuzamura ubuke. Wewe ni Mungu aha usiyeshindwa, matendo yako twazamura ubundi bukeya. Wewe ni Mungu mana umugisha usiyeshindwa, matendo yako. Come on. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ajabu. Ukomere bana bashimeshira roho. Hallelujah. Reka mbasabe mureke tuzina agakunga k'iminota nk'itatu. Numvishe ko uzabzogenda neza. Ari hehe wa Joyful? Aho twari tugeze nyine dukomereza aho iminota donc mugeze iminota 6 munsubize microphone. Nabandi bicaye babisho. Baguma mu rusengero ashima iteka Curanga umukunga turaterana. Yes. Ndise biremera muri nzazo ngo numvise mugenzi wanje ashima ngo avuga izimbaraga zawe bihurira nuko naje mfite ico cifuzo ngo none ubwo namenye sinotaha amaramasa. Wa mugore wari urwaye amugeze yarakira Baritimayo arabona ngo naje mwa mu bwoko bone uvuge ngo ndizeye biremeye mu izina rya Yesu. Ndacuranga papa niba hari abakobwa bagihari baze badufashe muri backup Imana bamugisha nitsumara turama dusirimba nabiyumbe dukomeze. Ariko wizera Imana yaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwacu. Bwana sifiwe. Niba hari umutwaro ufite wizerere muri iyi ndirimbo hari icyo Imana ikora. Wa mugore warubaye amukoze warakira we Baritimayo yamusanze amukoze warabona. Wa mugore warurwaye
ubwira kanisa riri nini ugerageza uva ahantu uri ugenda uvuge ngo mana hari ikibanza mvuyemo hari n'icyo ngiyemo mu izina rya Yesu ndizeye biremera ugerageza utambuke mu mbaraga zawe utambuke tunyuranemo hano tubwire Imana ngo ma ndizeye biremera umuriro waza papa ndikugisha sepenisha sana dufate mutoke Bwana Yesu asifiwe haleluya shaka kandi ufata mutoke Bwana asifiwe haleluya Bibiliya kundi ijambo ry'Imana niyo mpamvu kenshi tutamumva Bibiliya ivuga ngo nimwegera Imana nayo izabegera ngo nimurwanya Satani Imana turi kumwe Abigitura mwiyama Uwibera murugite Usiku Turagendana Uyu munsi Niyo turi kumwe Ijuru n'indabaya Ijuru n'indabaya Isi n'ibirabiza kugeza ugeze ku gisubizo cyawe abo twasenga twataramanye nijoro twageze mu bihe byiza ndababwira ngo niwumva mu nzu y'Imana uranezerewe ukeneye kurira tukazubuza amarira kuza Imana ibirimo gukora ikintu mu buzima bwawe uzuyarira ameneke Bwana asifiwe amen mwadufashe twese turanyeganyeza ejo bundi sizo bivuze mu gitondo turano Kentucky muri alarme narasoze buryo ngiye gutaha umumama umwe amamfata namwese bigenze gute bada arambwira ngo igihuza uvuye muri Afrika nararyamye ndarota yari yarabuze urubyaro nararyamye ndarota ngo mare kurota ngo ndo turimo kunsengera haleluya Yesu ngo mare ndaguhamagara sinazanibuka ko yanampamagaye namubwira ngo reka ndirimbe nimara ngusengere ndarimba ngo mare kuri madame usengera uwo munsi twari Kentucky ejo bundi arambwira ngo bino nkwereka umwana wanje haleluya biravana nuko uzumva nuko uzize indirimbo zokora ikintu gikomeye mu buzima bwawe ako ni gato mbabwiye ariko nawe wizere ko bikunda
Bwana sifiwe. Unyemerere gusa umeneka wa munsi wa Mariya na Yesu icyo ababwira mugikora. Uteri intambwe uva aho uri uvuge ngo ndizeye umugoroba biremera. Ngacuranga papa nitumara turama tuja mukunga mwihangane. Ai wa mugore warurwaye amukoze warakira baritima ya musanze we baritima ya musanze ai arabona kaje mamugongo ubonye we kaje mamugongo ubonye izeye biremera kaje mamugongo ubonye we kaje mamugongo ubonye izeye biremera kaje mamugongo ubonye kaje mamugongo ubonye izeye biremera Shetani umepata wapi mamlaka? Kamata akili za watu. Wewe umeleta mala, umeingia makanisani, umekamata wababa wanabaki watoto wao, umekamata vijana, umewavika ulevi bila kusahau kina mama, vikao vya masenge. Sasa nimechoka na Shetani kwa ulimwasi Mungu we uliwanyang'anya damu na Eva, dunia nzima imeharibika. Bwana sifiwe. Umuntu wese agiye gushamburiye umutwaro umuremereye. Murasizeye. Haleluya, haleluya. Mateso haya mpakani kama ukiwa mpakani, nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, sisi watu wenyewe tumekuwa maombe, tunaishi kwa mashaka, toto wakabo, haki zetu za msingi tumenyang'anywa, haki zetu za msingi. Kumbe Shetani umekalia mafanikio yetu, kumedilizi umekamata baraka. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende lazima uachie, tumechoka. Achia baraka zetu, achia watoto watu, achia ndoa zetu, achia mafanikio, achia kanisa letu, achia wazazi wetu, achia nchi yetu, achia
nchi yetu, Kongo yetu, nchi yetu, baraka zetu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Ngwino zitange mama, ngwino nukuri. Ngwino zitange. Zamufashe kweli. Hallelujah. Wavuze ngo hari wagufasha gukoraho. Patrick ari. Ejo bundi naramubwiye mu gitondo antwaye ku kazi. Namubwira ngo naza ndota Frank. None mfunguye telefone. Indirimbo ya mbere nguyeho. Ngwa kuya Frank. Mureke ntange haleluya. Bwana sifiwe. Yaravuze ngo dusubiremo. Bwana sifiwe. Imbaraga z'abantu zigeraho zidashoboka. Uwiteka kiyerekana mu bushobozi. Uwiteka yerekana ku buzima bwawe. Tugiye gusubiramo tuvuge ngo aciye baraka zetu. Abantu bakunda kunkurikira hari genza indirimbo amezi 3 agashira ntarayivaho. Mba nyifiteho ubuhamya. Sinza mfa kurimba nuwanashaka n'indirimbo abantu basoye jewe izija kumfata abandi hayibashiramo kubera ko hari ikintu banaye no babwira ubuhamya bw'indirimbo aciya mwotanga ariko mu kwizera uvuge ngo aciya kwa jina la Yesu. Gaturanga papa tumekuvumilia kwa muda mrefu atufanye hatuwisizi na baba yetu tumekuwa wajinga sijui haki zetu saa imefika lazima toke kwetu saa imefika lazima utoke kwetu sasa tunajua Mungu ni baba yetu pesa na dhahabu yote ni mali yetu dunia na vilivyomo mali ya baba yetu taka usitake lazima uachie tumechoka achia familia zetu achia familia yako achia ndoa zetu achia mafanikio achia kazi zetu achia vijana watu achia vijana watu achia vijana watu achia watoto watu achia kanisa letu achia wazazi watu achia kwa jina la Yesu achia kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu jina la Yesu kwa jina la Yesu tuvuze mabakaru tugiye gusirimba dusengere Kongo. Sana ni baraka zawe usuduhere tura kurindiriye bana amasahe seseo sana ni baraka zawe usuduhere tura kurindiriye
yavuyeho. Yes, Imana igumbukije. Tugiye gutambira Imana kurindiriye amasaherezo tura kurindiriye gumana naje kuko musukuze dore burije mwami ndagushaka nimbura bose ho kumfasha tugumane mwami tugumane amasahe muzamboneke ayizabona ubwiza bwawe bwomije zasige
imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba asohoza ibyaha byanditswe kuri we. Bwana sifiwe sana. Umuntu mwicaranye niba wenda ntaya masano yandi mu kinyamurenge bazabagira uko mwumvisha, mufate mu kiganza mubaze ngo se wobasha kugira gutya, wobasha gutera urutambwe gutya. Sawa kabisa, turije kabisa. Akubwiye ko yobishobora kugira ninde wakubwiye ko utogira gutya? Niba ubasha kuvuga ushobora no kuririmba. Bwana sifiwe. Tubihamye rero kubera ko twabyizeye kandi bikaduhindukira ubuzima kuko bikababyo tukaba turi abana b'Imana. Bwana sifiwe. Haleluya. No tubihamye iyo nsinzi tuyiserebure mu izina rya Yesu Kristo. Ejo bundi natekereje ikintu base turi mu materaniro ngira ubwoba. Umuntu yarashimye ngo mare gushima, umuntu agashima Imana ngo ndangije umwaka kiri muzima, papa na mama ni bazima, abavandimwe ni bazima, itorero nta kibazo. Numva n'ibintu nyine bitorosha umuntu yoshima Imana, ariko umutima uranganiriza urambwira niba ubashije kumara uyu mwaka ukiri mu gakiza muri iyi si imeze gutya, niba ushobora kumara umwaka ukabona umwaka urarangiye utarakarambika mugana wa mugabo, uzubishimira Imana nazo. Ni ibintu byo gushimira Imana, siko bimeze? Yego. Haleluya. Nico tugiye guserebura ubunyine. Niba ukibihagazemo neza, niba wowe ukirimo, ibiri zivuga ngo se umwana w'umuntu naza asanga kwizera kukiri utarigeze kumenya icyaha. Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu. Yojamo muri iyo note murayizi ibande twari turi kumwe nijoro. Ngaho muze mese mu